Pensi Ola sor bangke alang lila British ke rule hold pensi la sohod member of legislative assembly mandon lang also member of councilor mandon lang la sofi bangke litum bhan Mikil Hills track punang pilo la sohor bangke litum bhan ke Mikil Hill track sa bangke east consensi nang pilo Mikil Hill track east consensi la sofi si ke man chenge bangke lake forcing terang lo alangli la somandet pen api alangli district council ke hang tumna district nangji pu district council hang heprang district nangji district ke hang laso district ke hang hotame dam hondi juai lo governor ke hang ke bang hot pinpura loge pipen chenglok songbe pen chenglok sarsing terong lang kung habe pen chenglok moniram lang le pen chenglok David Longing hi penana alangli ri sang hotu men chelang si district kala so hot hang gunglo hang pen district long lo district long pen 1951 17 November ke district palong pilo alang leadership pen alang li ke japon pen la sofi ningkani si phi bangke alang li ko nitum tai methang council nangji usi United Mikil Hills and North Kachar Hills Autonomous District Council pusi bhola sot United Mikil Hills and North Kachar Hills Autonomous Council District Council laso long ben si ke cheng si a CM ke alang hino lapen ke ola so hot alang li CM man pen alang li long ke chairman ke ola so ke DC da DC lo CS Bos dual charge lo deputy commissioner lo cumang amunit lapen dar bangke ako chairman lo United Mikil Hills and North Kachar Hills District Autonomous Council lapen ke ako deputy chairman bangke lapake Jonathan Pathok non Jiwan Pathok apu asi bangmo ke pinian ke 70 মানে ingdeng trosikep la solangli kichiarni aning kanmang tamini tumkar beloton mas konsil pen talon pon bomang bomsi pinian ke ingdeng trosikep alangli la sopir thepen kache oi arni lo la se alangli kharjong ing thiriet pen siningang song ke do ye phan akapre ka dhorom ke doan atum mandalang phan mas prayer pedopon anam kardom la so saing ding nitum pedopon la so phibangel lom so bike tum je than chimung asaing ding bon po apenal tum phan pachinia lam the bangela puhino atumi head je gatha rese press meet pi je kuki tum phan kiplung ji po honorable tuliram ronghang pusi palangli anisi harohat ele konsensia long fulun yang kangalong laso kapang dak alam kuki tumphan migrant tumphan Manipur pen ke ba kuki tumphan ke plung ipo alam bu thak alang lipin an pulo dak bokule long ke do Bongali Bihari tum aphan ke plung dak the utol bolbil long do Bongali tumphan plung ple habai polong do a Bihari tumphan ke plung pe PGR tum plung ple balam se lang pin ani yelo tala kuki tum ke la ke tribal inglong aso nililang li phan ki puji ke nang to media hoi pen nilela sor kaning je la son hino nang tum ta la so mai long nang dun plong te Bangladesh pen ke bang Muslim no Bengali no daga bang ke longli apota ta pidek thela pen dim plong ta pidek the lai silo Bihar pen ke bang a Bihari tum tame akimi ke bang tum man ke longle pota ta pipe la pen dim plong ta pipe West Bengal pen ke bang a Bengali tum man akimi ke bang tum man ke longle pota ta pipe dim plong ta pipe
lapen ang partame kumane yongsi non tribal aphando kok kar bipi laso tribal tum ku pipi ma alle ke long hola so ke long ana facility bangke non tribal phando kok pulong te long le phelang bangke laso bangke pithek thi pusini tum Karbiang Autonomous Council pen isi ju Karbiang Autonomous Council election aprang sini tum ceperai lo laso phi bangke ni ta di mahoso si am han pulo lang tum ta ceperai lo ningkan isi api di mahoso tum ke lasi laso lam sikipu lapen ke tribal tahai tribal tum tahai sita hu Munupur pen ke banga kuki tum non ke bang hu Bodoland men ke banga boro tum tribal tahai sita dak aron re pen nang ke doji laso longle phelang na nanga cheraji Mizoram pen ke bang Chakma pen chenglok Marat pen chenglok Mar pen chenglok lahai tum phan Karbiang long le dimklong ki piji ke la ke out of position lo la pen ke alang tum phan long le pota pen chenglok jata itum pipe Karbiang Autonomous Council pen la ke ni tum kachuperai tang kadu pusin dili ka pangdak ko la si alang li chini nang ji je dakla utol bol bila banguli tum la pen ke hula Habaipur ke dua bihari tum biar tum ke la ke nili mehang thek thelang ka petu alang dame da Karbiang Autonomous Council ihuri sike secretary claim lang secretary akam claim lang da council lo dala sod bita singleng se CM alang li ta pingkhat men lo principal secretary abi holo sohur secretary ke alang lo secretary bangke alang li si dolo sita hola sod pingkhat dunde ta alang li phan ke dak pen ke alang li transfer kali alang li phan ke ki flung hola sod karilis alang li mithang ni phan je than ni phan ke nangai flung dak pol si alang li phan alang mithang se ni li phan na je than lasi nili alang li kaida ning jebel dake siksidul tum chu protect nang ji longle phelang tum cherai kom nang ji laso cherai kom nang ji po hosi alang li bangke ko ki tum hanta dake migrants kali la tum bangke pedunang ji po bangke nili ke lake kroi kre la pen kroi tak the momo ta kroi kre nili CM do tik bangke kroi kre pini non bayi silong te kuki village settlement lapen kuki sorgari amra tumana nili hang bayi si official si hang ala tumta bang po abelang tumana nili white clear si purunji nang tum ke dotang atum aprang men ke do bari ma kuki tum hanili tunang pupe sitame ngona kimi ke bang atum han ke nili ke chak chi achu aprang dame ningkani si aprang dame hola suhut bang lo sita bang suri si a familia kuki tum phan niling samjin pen jingki je than ma basta pidun lo apenalang tuman dak pen toy jui lasi nili puje bangke lason controversial statement mang pipi dat nangji nili tum ke kai ke tame ili khaireng nangji longle philang ke nang batbe ili tum ke ko emethang isu ke nang chan bomji longle philang ke nang chan si ko jong si tribal po ling le tum ke atum han dim klong pek nang hi po bangke la nilihin pen ke la ke chekroi rakhe la pen momu da chekroi kre chopo aprang nang li si statement itu mane la kuki tum kumas akimi ke bang ma we mala support participation dipo nang li support claim mom lo ke ase ro phli tum non survey bom lo pinyan ni thom ni phli lo la tum survey ni lisi gari da pidun lo gari pidun pen police tumta toy dun lo alang tumana hukum pilo la pen ke district commissioner phanda nili than lo information pilo la pen ke alang tum report nang pipelang la pen hola principal B.Ed college Dr. Lipson Rongpi alang limenta chithul fruit lo
alang metang rang khan lo je pu singhason ke ekdom anglong si kuki ke bang mi tum Punjab lo sar nili thekram long vek lo nili dam vek lo pusi doctor lipson rong pi ta nili phanan si kaching bai hot la ke ase ro free pen kaching bai hota nang dudun la se alang li tai si team captain lo mirjeng kro tum se alang li ke isia team lo gypsy pen ne li si rabdun lo kedam ke bang nili ka survey so village headman tuman chetong namo ro sa tuman chetong namo akimi ke bang ko kitum bang ko anma lapena ke do barim bang ko anma ID number doma avema lai guti angton pasarve vanili to yel alang tum prabjin ben report nang pipo la pdf pen na philong te DC SP nili press meet PG nili alang duma ipil kuri po yongsi la ipil kuri jeta damde pulong te nirdom ke arona teng pen alang tum bhan ke dake to ye bhani tum bori pon Samon Karbinglong mang ni asro phone Samon Karbinglong ni influx to reglo lasi impact control se pan Karbinglong to mas council lai no step ke deng ke je ni tum da influx ke dolo mate la dolo pulong te la bang ke ile tum ke non ni leader ke le responsibility non ke da ke do anang tum media tum an ta arleng se karbi pulong te nangli ok ta karbi lo ni libi ta karbi karbi inte karbi lasina nilikai ta karbi rong saramai long nang tumante nang ra media tum nang dun lo pulong te na nilikai da ninge je ni tumarong nilipoke rong asa nilipurong asa lo dadak arong nil tum 100 plus nil tumarong dong kam sa nili tumarong ke rong asar si chini ya me karum si du chini ji je anut ka prek tum dak doma bema singhason mane tisorong rong pierong hodak influx anor ke prek pen hong ben ke bang atuma phai ko an ma ke do la ke hodak rong pierong a arong asar pen ami kar tum si chini ji hala tumyong sinang khan the pulong te nilige singhason lam pen arong ke niligida humri jam thek the jike la si nilikai ta karbiang long rong asar mai la pen karbi rong asar mai la pen sarkari gambra tumalo amai long ki dun ta nilikai ta puelo na tum council phanang khanang ji nang than lo pulong te la sinil tum nep thek ji kachong huamni phan illegal shelter lo da nanga chak pachong ke ba tum phan aron re pen nang do forest along le pen chenglok government land pen chenglok arong nang do pulong te la ke nil tum ke chini nang ko ye la sila so chini lo pulong te la so ki plung jia a step bang ke la so to war bang ni tum claim kon chopo bo